Kāre he hua o te rautaki reo Māori a te kāwanatanga ki te kore te iwi Māori e kōrero Māori. Koirā tētahi whakaaro matua i kōmanawa ake rā i te tuarua o ngā hui mō te rautaki reo Māori i tū ki roto o Rotorua. Kei a Kereama Wright te rōngā atu o ngā whakamahuki. Arā te kōrero a nā koroua, he rae ki te rae, he niho ki te niho, He pakahiwi ki te pakahiwi, he pōkokahua ki te pōkokahua. Kua tau te waka rautaki reo Māori ki roto o Te Arawa, te ūkaipō te ture reo Māori o te motu. Ko te tino hua o tēnei rautaki ko te whakahoki i te mana whakahaere, te tino rangatiratanga o tō tātou reo ki a tātou anō. Tōna tikanga koia te matua o te rautaki i whakawhanakehia e te paepae motuhake e toru tau ki muri. Heoi anō he māharahara o tētahi o taua paepae rā ki te nui o te mana o te Pākehā. Ko te te Pākehā kei te whai mana tonu ia i roto i ēnei whakahaere. Ko tētahi o ngā taunakitanga a te paepae motuhake me tū ko tētahi minita mō te reo Māori, ana kei a ia te mana, kei a ia te pūtea. Ahakoa tōna 220 miriona tāra te pūtea kāwanatanga ka whāinuhia ki te reo Māori ia tau, e tāmate tonu ana te reo. Hei tā tēnei kaumātua, kāre he take o te pūtea ki te kore te reo e aroa e tōna anō iwi. Ko tāua te Māori e kī ana nā te Pākehā i patu i tō tātou reo. Engari mō te whakaora mai, ā, kei runga i a tātou, ehara kei runga i te Pākehā tērā mahi. Me te tautoko a Dewes, Ka tīmata hoki ki ngā tari Māori o te motu. Pērā me te Kohanga Reo, pērā me te Kura Kaupapa Māori, pērā me ngā kura ā-iwi, pērā me te Whakaata Māori, me ngā reo irirangi Māori o te motu, me Māori te reo kei te kōrerotia i roto i ā rātou hui. He hai. Kei te whakaora tātou i tō tātou reo mō āke tonu atu, ko tātou te tauira o te mahi, nā reira tīmata mai i ngā mana whakahaere. Hei te 10 karaka āpōpō te waka Rautaki Reo Māori ka whakakukū ki Tūranganui-a-Kiwa. Kereama Wright.